Doedd na ddim llwybr yma wrth gwrs flynyddoedd yn ôl pan dechreuodd pobl yn weld ar ardal. A Thomas Johnson, botanegydd o Lundain, ddefnyddiodd un o'r tywysyddion lleol gyntaf yn ôl y 1639. Dyna'r cofnod ysgrifenedig cyntaf sydd ganddo ni o hynny'n digwydd. Clogwyn Dy'r Arddu, clogwyn dringo pwysica Prydain. Ac yma, yn ôl y 1798, ar hyd yr holl letraws sy'n croesi'r clogwyn, y cofnodwyd y ddringfa gyntaf erioed yn hanes Prydain, gan y parch Peter Bailey Williams, rheithor Llanrug a Llanberis, a'r parch William Bingley, oedd yma ar ymweliad ag ardal Yr Wyddfa ar y pryd. Grisia Cerrig, Gall Moses, a phwy oedd hwnnw? Mwynwr copar, mae'n debyg. Morris Williams, gweithiwr yn y gwaith copar a'r clogwyn coch fan hyn, yn gwerthu te, y bara a caws i ymwelwyr oedd yn teithio i gopar Wyddfa. Y darganfod bod hynny yn mwy proffidiol o lawar na tyllu am gopar, a chodi cwt pren i fyny ar gopar Wyddfa a chario'r busnes ymlaen o fanno. Gopar Wyddfa, moel Yr Wyddfa, Gwyddfa Rhita Gawr. Y cymeriad chwedlonol hwnnw oedd am fyny gwneud cot allan o locsyn pob un o'i elynion. Nes i'r brenin Arthur i ladd o a'i gladdu fo yma rywle o dan y garnedd hon. Gwyddfa Rhita Gawr. Mi fyddai wedi bod yn werth bod yma i weld yr angladd.